Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammod Toiyub. 27 tarík 6 mac 2019-or hóbor. Nizor koum Rohingya minority-lla buli beca beci zoruri. Hóbor loi asé añí onorár bái Muhammod Toiyub. Onorár hédmotor mazé aziya abar cámil óiyi. Hotáre diyanor sáte fúnor mazé moza faiba. Zodi politics demakor mazé gola zodi hotá fúno dóri gile moksódore buzí no faribá. Beca beci cúkuriya abar Rohingya News or mazé. Ar hás gorí aziyar hóbor ganoré onorá dile demak loiyóre de asé cúndor gorí fúniba. Zodi fúno dóri gile soccai hotár moksódore de asé zani faribá. Hóbor hoónnan honó zoruri no, fúnonnan honó zoruri no. Mogor moksódore buzí faron beca beci zoruri. Aziya ze hóbor gan de asé, añárar Artix or torfóttun leká giyé, zibá niki de asé, añárar news olla buli, ar koumor hédmotolla buli, koumor bálailla buli, Rohingya minority re de asé, soccai sóiyi rasta deháibolla buli, zoldittú zoldi decór mazé hók kan loiyóre wapes zaibolla buli, ziín niki de asé news or mazé hás gorér, ar Burmese Rohingya Association Incorporated or mazé hás gorér, tarár torfóttun de asé insaniyotore muúntu rakíyore de asé aziyar hóbor ganore de asé añárar tor mazé pec goijjí. Request or zoriya de asé añí Muhammod Toiyub, sóccome onorár muúntu de asé hár ekká de asé soccai sóiyi nizor koumore de asé, nizor koumor faidolla de asé hóbor loi añí cámil ói. Aziya yó héndilla ekká de hóbor loi onorár muúntu de asé añí cámil así. Bóle cúrur hóboror mazé de asé, añár nize zubane onoráre yián ekká zankari diyum. Zennán niki onorá zene ekkón Bangladecór mazé gorór 22 tarík, mani 22 taríkor mazé zene bídiyo gún ókkol de asé, Bangladec refugee camp ottún uçí aiccí. Añára mani Dhaktor Wakaruddinore de asé Rohingya minority leader no mani. Dhaktor Wakaruddinore de asé hára diyóre de asé sóbi goríyore boro boro benan ókkol de asé onorá ziín niki de asé goríyore sendhapiya gorór Dhaktor Wakaruddinor hélaf. Toi e hóbor iínor sombonde de asé aziya añárar Artix e de asé, añárar de asé zibá lekóiya asé, íba de asé añárar tor mazé lekíyore foóñsaiyi. Toi iínor zoriya onorá Bangladecór mazé asé de tarálla faida ki óibo de? Iín gorár mazé Rohingya minority Bangladecóttu Bormár mazé wapes zai faribó né? Iín goillé Rohingya minority zennán case asé, yián strong fura duniyar mazé mozbutor sáte óibo né? Yián zodi goillé Rohingya minority level zibá niki de asé, ekkán criminal ICC court or mazé, All Insurance Council or mazé de asé, onorár case soler, yián tará faisala gorí faribó né? Tinnán sairgán cícor mazé de asé, fura hotá de asé, golaiya asé. Onorá zodi bála demak mutabek zodi báfot dóri gile, añí ummid gorí na, attún onoráre héddur buzá no foribó. ARB Rohingya Minority News, ibá mane Rohingyalla buli no, insani human right ore de asé muúntu rakíyore ARB Rohingya News ore gorá zade, soccai sóiyi nizor koumor muúntu yiánore de asé pec gorá zade, etolla buli ARB Rohingya News buli de asé ibáre nam diya giyé de. ARB Rohingya News or torfóttun sóccome Rohingya minority re de asé hár ekká de soccai sóiyir hóbor foóñsa. Bála de bura forók gorón onorár zimmat, kiyólla news kó de íbaye de asé faisala gorí no fare. Foila cúrur mazé añí hóbor de asé kessú Rohingya English ot foriyó Rohingya zubanor mazé añí onoráre de asé translation gorí diyum, kiyólla zetará leikké tará English zubanor mazé leikké. Toi politics kiyóre hoó? Politics moksód ki? Politics kó de íba hondilla cícor hélaf za? Politics cúruwat hontú óde? Ar politics goróyalla fura duniyar mazé respect ki de? Ar politics zetará goré, taráre zibá uggwá asé human right asé, tará hondilla nozor loiyóre saá de? Politics ore ICC criminal court e hondilla system or mazé raké de? Politics foila cúrur mazé harálla buli hoilé, ziínottún gór bari mukkan asé. Góror mazé cánti gorí neri farer, aramor sáte neri farer, hár ekkán business gorí farer. Politics híballa buli. Politics ubálla buli ze manúiccúa decór hókdar, hé decór mazé ham gorí, hé decót mazé táki, hé decór nationality. Politics híballa buli. Politics hoóde híba fura duniyair mazé insaniyotor hélaf. ICC zibá criminal court asé, human right zibá asé, iínor hélaf. Yá politics cúruwat hontú óde, politics ore hondilla gorí cúru goré de. Ziín niki leader ókkol politics gorí nizoré nize de asé best deháibolla buli, ar nizor koumoré bisiyóre de asé foicá loibolla buli. Ítara politics cúruwat goitté hon system ore goré de. Ítara ondilla manúic ókkol sáñt lo, ziíne niki de asé bála de bura forok gorí no fare. Héndilla manúicoré tará thiañ di kini fare, ar tarfore de asé hotá loi manai fare. Héndilla manúic ókkol de asé innocent people ókkol tará loiyóre duniyar muúntu de asé aní de, híañttu politics cúru ó. Zibá niki de asé, añára honó dhaktor Kamaruddinore bála hoiddé no, oinno leaderore bála hoiddé no, ARB Rohingya News honó leaderor supportor mazé no, minority human rights or supportor mazé. Hétolla buli iín de asé añára news ottún de asé onoráre hoi fari de. Zennán niki onorá 22 taríkka de asé añára dhaktor Kamaruddinore de asé honó Rohingya minority de asé yián no saá de ke íbare leader mani. Onor manor de no mane fura duniyar mazé forok no fore. One yar leader mano, yar ke leader no mano, yián fura duniyai no báfibo. Yián zodi tuñí zodi Bormar bútore tái zodi goittá buli tuáñlla kessú hásil óito. Ekkonor thaimor mazé tuáñra hon zagar mazé asó de? Bangladesh refugee camp. Refugee óde kiyóre hoó faro né? Añára Rohingya zuban onorá guccá no óiye, hotáre misunderstanding no goríyo. Refugee tokka hoóde íba hondilla añí onoráre de asé kessú buzá di. Añára decór mazé zodi maa baf sára, yáttu ke baf sára, bafor foriso nái, maar foriso nái, fua íbare añára ki hoiyúm? Mogor insaniyotolla buli de asé manúic íbare nizor somajor mazé golailo, insaniyotore basai rakíbolla buli, mogor sob somoi íbar fisóttu leká táke. Híte zettór dhon manúic óibo óuk, fisóttun de asé, tar fuañijja, tar baf ende, tar de asé, egana guccí ende hoibo de ken, íte hondilla fuarari kuolar, zettór théngor tole zobin nái. Toi yíaiyó añára Rohingya minority, ziín niki ehón Bangladecór mazé zindigi gorír, añára hoddúror mazé ehón buli hoilé de asé, dini dhagottún de asé doriya, añára mazé de asé, tíyan mazé así. Ze zagagánor mazé añára tíyai, zaga yían de asé, dinottú dine okultú okulot doriyai de asé háfeler, ekulot doriyai de asé háiyore aizar goi. Nizor gaa dháke basi farot ói goi. Náki añára ekulot doriyat fori zai goi, náki okulot doriyat fori zai goi. Yían aij foijjonto de asé fura duniyai decide gorí no fare. Tuñí híyanor mazé tákiyore, ze zagagánor mazé tuáñr responsibility nái, ziyánor mazé tuáñr right nái, ziyánor mazé tuáñr honó ekkán hotá hoibar ki nái, tuáñr zodi aziya tuáñr hók tuñí zodi bola zuri loi faittá buli, tuáñr hók tuñí zodi mari zuri loi faittá buli, tuáñrttu ICC criminal court or foór dóra no foittó, human right or foór dóra no foittó, UNHCR or de asé foicá háiyore de asé tel falor tole táa no foittó. Zodi tuáñrttu, tuñí zodi tuáñr hók tuñí nizolla loibálla buli zodi dhoilla bodhoilla goródde óile tuáñrttu honó fura duniyait de asé muhtaj ówa no foittó. Tuñí ehón ar ekzonor muhtajor mazé, ar ekzonor decór mazé, ze zagagánor mazé tuáñre temporary lla buli de asé laká giyé, refugee buli hoi de asé nam diya giyé, zaga híyanor mazé tuáñra de asé politics goríbolla buli kucíc gorór. Mogor tuáñrare, tuáñra goródde no, tuáñrare gorádde. Mogor yíanor asóli moksód onorá kessú hoi no faro. Zodi hoi faittá, soccai zodi zani faittá, yíanor zoriya añí zodi yían goillé añár future or mazé de asé ki aibó de, yían zodi tuñí zodi zani faittá buli, mogor híyanor mazé sát no ditá. Tuáñra ze zagagánor mazé refugee camp or mazé asó, tuáñra híyanottún cérok ekkán abas be tuli faribá de, ek dhoilla sendapia be gorí faribá de, ziyán niki tuáñr hók ar human right e de asé tuáñre yíanor mazé support dibó ar ejazot dibó. Ziyán niki de asé añárar right, añárar decór hók, añára nize sai, añárare zoldittú zoldi añárar hamaiyé de don doulot nizor gór bari yíanor mazé onorá foóñsai do, añára yíanor mazé táito no sai. Yían refugee r hók. Yían zodi goródde óile tuáñr ham dinottú dine zoldi óibo de, ar tuáñre fura duniyai support goríbo de. Yá tuáñra hín beggúnore féla diyóre, ze ham tuáñrattú gorá foittó hínoré no goríyóre, ze hamor zoriya tuáñrar zindigi borbad óibo, tuáñra hé ham hín de asé gorár mazé aij foijjonto asó. ARB channel e sob somoi de asé onorare yían zankari de, ziyánor zoriya onor zindigir lá de asé faida ó. Zodi bála de bura, hon leader gua hóraf, hon leader gua bura, iín zodi tuáñra zodi goittá buli, añára ARB Rohingya Rohingya News Australia mazé edún thiañ hóssa gorí register gorí ore de asé gorá no foittó. Añára onora dekór, ARB channel ottún de asé hár uggwá leader hélaf action loibálla buli kucíc gorír. Tuáñra bana support goríba de. Tuáñra ó ciccán no goríba, ze ciccánor zoriya onor zindigi, one fura duniyabi nozoror mazé de asé giri zogói. Tuáñra zibá ehón Bangladecor mazé bouta loi loiyóre, ar niki de asé endilla boro boro benan ókkol hañzai hañzaiyóre de asé onora zin gorór, yiánor zoriya onor zindigi dinottú dine borbad ói aiyér, mogor yiánor tuáñrattún andaza nái, iín tuáñrare gorát de. Tuáñra sob somoi de asé, iín omma no zaibálla buli ARB Rohingya News ottún request gorát táke. Honó uggwá leader e onorare endilla hotá no hoibó de ken, ze manúic zodi soccai sói tuáñlla buli ham gorér, híbaye tuáñre endilla cicor mazé no zaibálla buli de asé beca beci rukibó. Ze manúic ye tuáñre bisiyóre duniyar mazé soler, zíbar foribarore solar, híbaye fulor bicanor mazé gúm zar, híbaye de asé tuáñre iín goríbolla 24 gónta thélat tákibo fizottún. Dhor dibo, pressure dibo, musibot ókkol deháibo, faida ókkol deháibo. Kiyólla mogor luksán ódde tuáñr, faida ódde híbar. Hétolla buli ibá zin niki de asé aziya hás gorí añárar insani hók ókkololla buli human right asé, yiánor torfóttu inor mazé de kessú hotá leká za, zin niki onora tutai mazé sek goríle faile fait faro. Ziyán niki onora ehón politics goríbolla buli Bangladecor mazé gorór, yián zodi gorór de gile ICC court e no, fura duniyai edde onorar hók onorare loi di no faribo. Kiyólla onorar bútore kerengal asé, onorar bútore fes asé. Iín gorón mani onorar bútore fes lakón. Onora nizore nize duci théron, nizore nize hosurbar mani lon. Bormar hókumote ze kecán Rohingyar uore diye, itara ekzonore ekzone respect no gore, ekzonore ekzone de asé marazara gore, ekzonor hélaf ekzone de asé nemiri mara ere boyan degai, ekzonore ekzone tabbe degai. Iya tuáñra zin ere kemor mazé gorór, hín beggún hína. Fura Bormar hókumote de asé ICC court or mazé endilla habosor file file ókkol submit goijje. Te ICC court e inot de asé process gorer, sek goríbolla sar. Óne naki Bormar hókumote yián hoiyé de sóiyi né naki no, añára uggwá sek gorí sai. Te sek gorí sar de Bangladecor mazé, onorattún hakikote in fasar. Onorare ki báiye, onora de asé belotor dharor mazé de asé tíyaiyóre, onorare ki báiye vote aiyé, onorare ki báiye leader e, onorare ki báiye de asé boro boro benan ókkol sabai ruzor diyar mazé, onorare ki báiye ine. Bormar mazé thandi no faro, nizor fuain suaindor zindigi banaibolla buli. Bormar mazé de asé nizor family supporter accíl, Bormar mazé nizor family responsibility accíl, nizor zaha zobin responsibility accíl, gór keéngorí solaiyum, ar fuaindore de asé háliya bát keéngorí hábaiyum, keéngorí hoidom mazé hool no diyum. Iínor sintalla zade one, onor fuare de asé education system, onor fuare de asé time di no faro, híba zade mon mikká zaire ekka fonná fori faro fan. Toi ekkonor time or mazé zetodin mola Bangladecor mazé onora Rohingya bái beradar ókkol asó, hétodin mola yián tuáñralla best time. Zin niki ehón nizor fuain ókkol onorar átor mazé asé, onorar hemmotor mazé asé, itarar fuañti time do, itarar fuañti somoi ókkol haro. Ek lombor ma fuain de asé elomdar óde, fuain de asé bála torika ola boni fare de, ma bafe zodi fua híbar fuañti zodi time dile, 2 gónta baár mikká no haçaire, 2 gónta tuáñr fuar fuañti zade, tuáñr fuar fuañti kélo, tuáñr fuaye ki foijje, ki no foré, inor sombonde tuñí zankari hásil goró, ar mon mikká future or babote asé onor fuare hotá hoó. Te fua íba de asé soccai sóiyi or imandar, foicá ola, education system bonibo de. Tuáñra aij foijjonto de asé, no gorí ore de asé. Ehón onorattú one kemor mazé de asé, honókkán sinta nái. Serof ICC court e, criminal court e, zimar Human Rights Council asé, UNHCR asé, boro boro organization ókkol de asé, onoralla de asé, ham yián taratari joldi wafes górot zaibolla buli kucíc gorer. Héçe onora de asé, bouta uçai uçai de asé, senda piya ókkol gorór, zinor zoriya dinottú dine onorar kezat yián fori aizar goi. Politics or mazé no zaiyóre, hé dhoilla ham ín no goríyóre, héndilla maincór sáth no diyóre, hé time héçe zin dór, ín de asé nizor fuaindor hemmotor mazé haço, tuáñr fua de asé kamiyab óibo, óito fare íba de asé decolla buli kessú bála ham gorí faribó, onor future de asé íba bála banai faribó, híbar mottú zindigi de asé íba ekkán bála system torika ola ekkán de asé insán boni faribó. Tuáñr hemmotor zoriya faribó, tuáñr time or zoriya faribó. Ehón asé de íba de asé best time, onora SSC nore de asé diyan no diyóre de asé, nizor fuaindore education system soccai sóiyi banaibolla buli kucíc gorónor mazé behétor. Audio Jungle.